L'Aragon désert autour. Espace vide, vent, soleil ou froid, désolation et solitude. Un coin de mort posé là-bas. C'est un village. Un village, là-bas, qui surgit à fleur de la poussière jaune, s'étend à la surface d'une terre sans compassion, à la base d'un ciel où s'agglutinent toutes les âmes dérobées et enfuies, ici et ailleurs, tous les instants incarnés de la souffrance. Les plaies des chairs meurtries, irriguées par la haine ou par la foi d'un idéal qui a dû oublier le pouvoir de l'enfant quand il devient un homme, et le temps que l'enfant a mis à devenir un homme. La querelle ruisselle encore par les failles, dans les passages de la ville ancienne à la ville nouvelle, guettant jusqu'à l'ignorance des nouveau-nés. Socle. Dans quel sous-sol les enfants ont-ils ancré leur identité? Par quel étayage ont-ils résisté à l'accablement de ces face à face inlassablement muets, sans sourire, sans générosité? La douleur sacrifie l'âme. Elle ne partage ni pitié, ni compassion, ni remords. Seulement de la présence contraignant à de la vigilance éternelle.